E ta un lugar eigenlijk pa bo bin back na naturalesa, e ta un lugar pa bo relaha bo mente, get back to nature, feel the ambience, see plants, see greenery, relax your mind, get away from the technology and show people that they can grow back for themselves and be sustainable. Esey eigenlijk nos ta. Bo ta sinti cu esaki ta algo cu tin mester den nos hendenan bek? Mi ta kere cu nos mester di dje, paso nos a perde un caminda, pero nos tin cu busque bek anto haci nos isla bek berde. Esey ta e doel di Oasis Farm. Ora e hendenan drenta aki, e ta pa hende grandi, pa mucha? Conta nos un poco, ora nan drenta, kico nan por expect? Eigenlijk e ta pa tur hende, paso nos ta naturalesa. Nos tur ta naturalesa, anto e lugar aki ta naturalesa, dus ta algo cu ta connect cu nos, anto nos mester di dje, nos tur. Kico bo tin aki den? Waterval, contame un poco. Kico bo tin, bestia, mata, ki tipo di mata? Contame un poco. Aki den mi tin waterval, mi tin piscana, mi tin pawis, mi tin pato, mi tin galiña, mi tin awacati, mi tin yuca, mi tin batata dushi, mango, tamarijn, siboyo, batata. Ja, mi tin hopi cos, mi no ta corda, mi tin hopi cos pa come, so e tristo ta cu ora bo bay supermercado e cosnan ta asina caro, dus mi kier pa e pueblo comprende cu nan mes por planta, anto nos yega na algo di bida aki cu nos no tin cu sigui gasta asina tanto cen na supermercado, nos mes por, nos tin solo tur dia. Banda di tur e frutanan of frutanan of berduranan cu bo tin, matanan cu tur esey, tambe hendenan por bin sinta, relax, bebe un fruta natural, con esaki ta? Claro, nos tin akinan musicanan relahante, nos tin smoothies, mi tin tur tipo di juice organico cu nos ta traha, nos tin picnics cu bo por mira cu hendenan por relaha, sinta, hendenan por bin baña den un organic pool. Just walk around, get back to nature, forget about the technology a minute. Ki conseho ta hopi pa hendenan cu ainda no ta kere den e parti aki of nan ta bisa no, hopi trabou? Tur cos ta trabou, tur cos ta trabou, ke men di. It's just a part of life. E no ta trabou, it's just no lubida cu bo tin cu come. Si bo corda cu bo semper bo tin cu come, bo sa cu bo tin cu planta. Paso nos tin cu corda cu Aruba nos ta importa tur cos. Anto e dia cu e server of e dia cu nos no por importa mas, mi no sa ken nos ta bay come, pero mi kier pa nos planta. Esey ta tur Oasis Farm kier pa bosnan. Di ki dia pa ki dia bo ta habri? Di ki ora pa ki ora bo ta habri? Mi ta habri di dialuna pa diadomingo, nos ta habri di 10 or di mainta pa 6 or di atardi. Nos ta habri tambe despues di 7:30 pa 10 or di anochi. Como cu just bini, relax, hunga mensagenito, of hunga dama, of play darts, of whatever, or have a picnic. Nos ta akinan. Muchanan di scol tambe, bosonan tour, cu con bo ta haci? Si, nos ta tour cu muchanan di scol, nos ta siña mucha scolnan con pa planta, nos ta siña over di stack, nos ta siña e knowledge cu nos tin, pa nan por bay back cu na cas anto grow tambe.